күнүскү биэр Эһиги күнүскү биэриини көрөҕүт студия Александра Хлопкова үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Дьааҥы улууһугар устудьуоннар тутар этэрээттэрэ тиийэн чөлүгэр түһэриигэ үлэлиэҕэ. Ууга барбыт нэһилиэктэр оҕолоро куорат лааҕырдарыгар сынньаныахтара. Ньурбаҕа уһун унньуктаах ардах кэннэ от кэмэ дьэ хотуулаахтык саҕаланна. Уматык да кырыымчык кэмигэр сүөһү сылгы бэлэмнээһин хайдах баран иһэрий? Чурапчыга тупсаҕай эйгэ программанан нэһилиэк уопсай көстүүтүн тупсарыыга үгүс үлэ барар. Бу күннэргэ нэһилиэккэ саҥа муралы уруһуйдууллар. Бүгүн от ыйын 29 күнүгэр Өймөкөөн улууһун төрүт нэһилиэгин олохтоохторо үһүс күнүн уота уонна сибээһэ суох олороллор. Элгэ өрүс халааннаан Славка учаастагар баар уот ыстаансыйата ууга барбыт. Ааспыт ардахтар содулларыттан алаас, быйыттаах, төрүт алыы учаастактар ходуһалара ууга былдьаннылар. Ити учаастактарга оттуу сылдьар дьону кытары сибээс үһүс күнүн суох. Бу күннэргэ нэһилиэккэ бэкээринэ үлэлээбэт. Бэҕэһээ Индигир өрүскэ уу таһыма үрдээн эрэрэ билиннэ. Төрүт олохтоохторо Элги уонна Индигир өрүстэргэ халаан балаһыанньата сытыырхайан эрэриттэн дьиксинэллэрэ оруннаах. Төрүт нэһилиэгэ Өймөкөөн улууһун бу икки улахан өрүһүн икки ардынааҕы арыыга турар. Хаҥалас, Нам, Сунтаар уонна Дьокуускай түөлбэтигэр уу кыралаан түһэр. Дьааҥы улууһугар балаһыанньа уустук. Суордаах уонна Дулҕалаах нэһилиэктэригэр устудьуоннар тутар этэрээттэрэ тиийэн чөлүгэр түһэриигэ үлэлиэхтэрэ. Итиэннэ бу нэһилиэктэр оҕолорун Дьокуускай лааҕырдарыгар сынньата аҕалыахтара. Ууга барбыт ходуһалардаах хаһаайыстыбаны отунан хааччыйар туһунан правительство председателэ Кирилл Бычков сорудахтаата. Саха сиригэр ааспыт суукка түмүгүнэн сэттэ саҥа ойуур баһаара таҕыста. Уот Аллараа Халыма, Эдьигээн оройуоннарыгар уонна Дьокуускай куорат уокуругар 818 гектар иэннээх сиргэ умайа турар. Ону тэҥэ уопсайа 5418 гектар иэннээх уон баһаар умуруолунна. Бүгүҥҥү күҥҥэ республикаҕа 104 тыһыынчаттан тахса гектар иэннээх сүрбэ биир ойуур баһаара баар. Уоту утары 197 киһи уонна сүрбэ техника үлэлиир. Ураты болҕомтону Өлөөн улууһун Ээйик бөһүөлэгэр уураллар. Онно быыһааччылар уоту нэһилиэктэн 7-8 километры туораттылар. Сунтаар улууһугар быйыл даҕаны тыатааҕы дьон олохсуйбут сирдэригэр чугаһыыр сонуннара уостубат. Айылҕа харыстабылын инспекцията олохтоохтору сир аһын үгэнигэр сэрэхтээх буоларга уонна сэрэтиини унубаттаргар ыҥырар. Бу күннэргэ Кэмпэндээйи туһаайытынан оҕолоох тыатааҕы айан суолунан ааспытын туһунан сибики билиннэ. Айылҕа харыстабылын инспекциятын иһитиннэриитинэн, быйыл Сунтаар Ойбон күөлүгэр, Тойбохойго уонна Күндэйэҕэ туох баар ирдэбили, сокуону тутуһан барыта түөрт тыатааҕы бултанна. Бу дьаһаллар нэһилиэнньэҕэ куттал суох буолуутун хааччыйар сылтан уонна анал көҥүлүнэн ыытылыннылар. Ыраах сытар сирдэрбит үксэ баһаарга баһаардар уот иһэннэр уонна үлэлэр барар буолан иһир хостоһуна үлэлэр барар эһэ буоллан хамсыыр. Мин бэйэм туохпуттан хэрэтиэм этэ аһара камуфляж курдук таҥаһа таҥныман диэн. Ити камуфляж эһэ бырыллаҕына любопытнай туох эрэ сытын ылар уонна туох эрэ хамсыырын көрөр, от-мас хамсыырын тыаһа истэр уонна чугаһыыр. Камуфляжтаах киһини көрбөккө аһара чугаһаан хаалар, ону тыаҕа садьыргытыгар яркай соҕустук таҥна сатааҥ диибин, ыраахтан көрөрүн курдук. Уонна төһө кыалларынан тыаһыы хам кэпсэтэ сылдьыахха наада. Оҕотох буолбакка эрэ этэн элбэх оҕус буола сылдьыахха наада диэн итинник сүбэлиибин. Ньурба улууһугар быйыл окко киирэр кэм саҕана уһуннук ардаан, күн-дьыл туран нэһилиэнньэ окко маассабайдык киирбитэ нэдиэлэттэн эрэ орто. Уматык сэлээркэ да өттүгэр уустук балаһыанньа үөскээбитин үрдүнэн, бөдөҥ да хаһаайыстыбалар, биирдиилээн да дьон күнү баттаһа от үлэтигэр билигин түбүгүрэллэр. Күннэй Антонова салгыыр. Күндү көрөөччүлэр, биһиги бу Куочай киэҥ нэлэмэн ходуһатыгар кэлэн турабыт. То бу сиргэ биллэрин курдук Ньурба МТС агро тэрилтэ оттообута хаһыс да сыла буолла. Бу көрөргүт курдук кэннибэр барыта 405 устуука урулуон номнуо түһэн турар. Ол эбэтэр тоннанан ыллахха 157 тонна от күн бүгүн оттоммут. Ньурба улууһугар быйылгы от хампаанньатыгар тириэрдиллибит былаан 29 тыһыынча тоннаттан тахсаҕа тэҥ. Ол иһигэр МТС Ньурба агро кыстыыр ото 450 тоннаҕа тиийэр. Окко киирии сэлээргэ боппуруостарын быһаарыы туһунан хаһаайыстыба салайааччыта Семен Николаев кэпсиир. Дьигинэнэр дэһиириэхпитин күчүмэҕэйдэр баар этилэр. Биһиэхэ эрэ буолбатаҕа буолуо. Бастакытынан халлааммыт ардаабыт аҕай. Окко киирии хаҕына нэдиэлэ курдук ону кэтэспиппит. Онтон онда сэһэлээркэбит хаамай главное Хэлээркэбитин тэһин быһардыбыт билин улуус көмөлөһөн хайаан эн тоннаннан ылар буоллубут. Но бүгүҥҥү туругунан быһаҥа куттаһатыгын Өрүс уҥуордаах хаһаайыстыбабытыгар бүгүн үс тонна таккыахтаах. Онно манна күннээҕиннэн диэбит курдук. Эмиэ барыта харчыттан, лимиттан тэси кэккэ проблемалар быйыл элбэх атахтаатылар отчуттарга. Биһиэхэ эрэ буолбатааны, барыларыгар буоллаҕара. Сарсыарда тоҕустан киэһэ 10 чааска диэри ходуһаҕа биэс үлэһит биэс трактор түбүгүрэр. Звено биир тутаах үлэһитэ Баай Иванов бу тэрилтэҕэ быйыл онус сайынын оттуур. Сыл ахсын ходуһа нүөлсүтүллэр буолан, үүнүү үчүгэй диир, туох да харгыстаабатаҕына былааммытын толоробут диэн этэр. От үлэтэ кэминэн барда үчүгэй. Туох диэхпинэ, куһаҕан эдьэһэлэр кэбитэр куһаҕан. Биэ онно айттарынан таскайдыы-таскайдыы оттуубут. Онно биэс трактор оттуур, икки оҕус тараһыдьар, икки рулоннуур, биир мунньар. Бу ымтыы саагыраҕа 405 тонна. Ону уонна күндэ агрофирмаҕа тонна 1500 Бу манна даҕаны, онно даҕаны уопсай холбоон быйыл оту үс тыһыынча тонна курдугу, хотя бы икки аҥар тонна курдук оттообут киһи Тоҕо диэтэххэ, кэккэ улуустарбытыгар окко проблемаланылар, уу киирэн ардахтан һылтаан, инньэ гынан бу бүгүҥҥү туругунан аҥардас биһи тэрилтэҕэ 305 тонна хонтаартан заявкалаах олоробут. МТС Ньурба Агро быйыл бу Куоча эбэ хотун киэҥ ходуһатыттан 700-800 тоннаны ылар былаанныыр. Өссө көҥүл хотуур биллэрилиннэҕинэ, эбии 300-чэни оттоон тыһыынчаҕа тириэрдэр улахан соруктаах. Күн-дьыл туран биэрдэр эрэ хайаан даҕаны туруоруммут сыал-сорук ситэр чинчилээх. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Ньурба. Арктика түөлбэтин сайдыытын стратегиятын бырайыагын дойду правительствотын бигэргэтиитигэр киллэрдилэр. Бу туһунан Уһук Илиҥҥэ президент боломуочалаах представителэ Юрий Трутнев Архангельскайга буолбут мунньахха иһитиннэрдэ. Былырыын ахсынньыга Арктика суолун оҥорууга, тимир суолу тутууга, муора түгэҕин оҥорууга уонна таһаҕас баазатын тэрийиигэ сорудах биэрбитин ыйда. Бу стратегия олоххо киирэр түгэнигэр 2035 сылга диэри регионнааҕы валовой продукта 14 триллионтан 2 бүк үрдүөхтээх. Нэһилиэнньэ ыйдааҕы дохуота 226 тыһыынча солкуобай буолуохтаах. 2035 сылга диэри Арктикаҕа 55 тыһыынча саҥа үлэ миэстэтэ тахсыахтаах. Онон манна дьону уонна урбааны тардарга анал тирэх пууннар баар буолуохтаахтар диэн Юрий Трутнев иһитиннэрдэ. Арктикатааҕы табаары тиэрдэр компания уу суолунан балтараа тыһыынча тонна социальнай суолталаах табаары тиксэриэхтээх. Бу күҥҥэ 504 тонната тиийэн турар. Уопсайа сэттэ уу аала үлэлиэхтээх. Билигин навигация былаанын 37 бырыһыанын толорбуттар. Медицина тэрилтэлэрэ толору уматыгынан хааччыллан олороллор диэн доруобуйа харыстабылын министерствота иһитиннэрэр. Убаҕас уматыгы тиэрдии былаан быһыытынан ыытыллар. Тиийэр таһар компаниялар дуогабар быһыытынан кэмигэр тиксэрэ тураллар. Биэдимистибэҕэ суһал штаб тэриллибит, онон балаһыанньа хонтуруолланар. Аммаҕа саҥа тутуулар дьэндэйэннэр хочуолунайдар эбии-эбийиэги сылытар кыахтара суох. Ол курдук нэһилиэк киинигэр турар РК КПСС диэн хочуолунайы чааһынай тэрилтэҕэ көһөрөргө кэпсэтэллэр. Биир сүрүн төрүөтүнэн кэлэр сылга ис дьыала отделын саҥа дьиэтин тутуута барыахтаах. Манна бэлэмнэнэн сылааһы биэриигэ РК КПСС хочуолунайын саҥардыы үлэтин ыытыахтара. Хочуолунай билиҥҥи туругунан кыайан эбии-эбийиэги сылытар кыаҕа суох. Онтон олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын салаата Манна кыамтаны күүһүрдүүнү ыытар кыаҕа эмиэ суох. Бу күннэргэ Армон диэн чааһынай тэрилтэ салалтата кэлэн эбийиэги көрөн-истэн, төһө өрөмүөн үлэтэ барыахтааҕын билистэ. Онтон ааҕынан-суоттанан баран, аны күһүн балаҕан ыйыгар эппиэтин биэриэхтээх. Барыта табылыннаҕына маннык былааннаатыбыт. Эһиил бу хаҥа тэрилтэ бэйэтигэр ылар, балаансатыгар бу котельнай бэйэтин үбүнэн-харчытынан кыамтатын улаатыннарар уонна бу хаҥа тутуллуохтаах зданиебытын холбуохтаах сылаас ситимигэр. Ону кытта бу бүгүҥҥү күн туругунан уже бу котельнайбыт ити эппитим курдук туга оборудованиета эргэрэн хорох дьиэлэрбит тымныылар кыһыҥҥы тымныы ыйдарга ол ону бу вопростар барытын быһаарыахтаах диэн сабаҕалаан үлэни-хамнаһы ыытан хаалаатыбыт. Хаарбах дьиэттэн көһүү программата Горнай улууһугар салҕанар. Бу сылга Маҕараска икки этээстээх таас дьиэ үлэҕэ киирэн, 9 сыл саҥа квартиралар күлүүстэрин туппуттара. Бу күннэргэ Бэрдьигэстээххэ Сэргэлээх кварталыгар сүрбэ икки квартиралаах үс этээстээх дьиэ үлэтэ саҕаланна. Бүгүҥҥү туругунан үлэ кээмэйэ сүрбэ биэс бырыһыан оҥоһулунна диэн улуус дьаһалтата иһитиннэрэр. Контракт быһыытынан саҥа эбийиэк сыл бүтүүтэ үлэҕэ киириэхтээх. Маны таһынан иккис этап быһыытынан 2017 сылга дылы хаарбах дьиэннэн быһаарыллыбыт дьиэлэргэ эмиэ көһөрүү үлэтэ барар. Манна улуус үс нэһилиэгэ хабыллыаҕа Солоҕон, Бэс Күөлэ уонна Кировскай. Биир сыллаах программаҕа этап 26 года ол иһигэр буоллаҕына эти Холоҕон нэһилиэгэр 10 квартиралаах дьиэ ол тутуута билиҥҥи туругунан эмиэ баран эрэр быйыл оттон эмиэ түмүктэниэхтээх диэн планныыбыт. Ону таһынан Бэс Күөлүгэр 13 квартиралаах квартирный дьиэ эмиэ бу күннэргэ тендерэн үүнүөхтээх. Эмиэ оттон эһиил до конца года киллэриэхтээхпит диэн планныыбыт. Уонна Кировскай нэһилиэгэр Аһымаҕа 4 квартиралаах дьиэ. Үрдүк үөрэх кыһаларыгар төлөбүрэ суох миэстэлэри тыырыы атырдьах ыйын 29 күнүгэр түмүктэниэҕэ. Магистратураҕа уонна анал программаларга туттарсааччылар докумуоннарын балаҕан ыйын 20 күнүгэр диэри туттуохтара. Дойду үөрэхтээһиҥҥэ уонна наукаҕа министерствота эрдэ иһитиннэрбитинэн атырдьах ыйын маҥнайгы күнүгэр диэри льготалаахтар, олимпиада кыттыылаахтара сөбүлэҥнэрин биэриэхтэрин сөп. Бу оҕолорго бирикээс кэлэр ый үһүс күнүгэр тахсар. Дьокуускайга Учуутал үтүө аата диэн күрэх иккис түһүмэҕэ саҕаланна. Уһук Илин регионнарын кыайыылаахтара кэлэн күөн көрсүөхтэрэ. Бүтүн Россиятааҕы куонкурус оҕолорго уонна сүүрбэлэригэр диэри саастаах эдэр ыччакка үтүө холобуру, иитиини тарҕатар бастыҥ учууталлары сылын аайы хомуйар. Күрэҕи православнай таҥара дьиэтэ уонна дойду үөрэхтээһиҥҥэ министиэрстибэтэ кыттыһан ыыталлар. Сүрүн сыала, аныгы иитэр үөрүйэхтэри киллэрэр, таҥара үөрэҕин тарҕатар педагогтары өйөөһүн буолар. Даҕатан эттэххэ, биһи республикабыт иккис төгүрүн бу конкурсу Дальний Восток эйгэтигэр тэрийэр. Онон опыт баар диэххэ сөп. Ону таһынан биһиги бу нууччалыы тыллаах улуустарбыт, бу таҥара дьиэтэ, итэҕэл, хайдыбыт улуустара иннэ үрдээх үчүгэй үлэлэри кытыннардылар диэн этиэххэ наада. Билигин 21 үлэ көрүллэ турар бу Уһук Илин регионнарыттан, онтон түөрдэ Саха сирэ. Чурапчы нэһилиэгэр 2026 сыл тупсаҕай эйгэ сыла биллэриллэн сыл устата араас туһааннаах үлэ ыытыллар. Ол курдук, мас олордуутуттан саҕалаан, былаһааккалары, сквердэри тупсарыы, ыраастааһын, уопсай дьиэлэр тастарын күрүөлээһин үлэтэ тэтимнээхтик барар. Маны таһынан Чурапчыга киириигэ турар урукку автоинспекция эбийиэгин тупсаҕай көстүүлээн Чурапчы нэһилиэгин эдэр ыччата Юлия Пермякова эскииһинэн мурал уруйдааһына саҕаланна. Манна олохтоох дьаһалта красканнан үбүлээн билигин үлэ түмүктэнэрэ чугаһаабыт. Саас бу мурал идеятын предлагайдаабыттара уонна мин бэйэм Чурапчы нэһилиэгин олохтооҕо буолан, бэйэм художница буоламмын эмиэ интэриэһиргээбитим. Уонна бу сайын 23 июльга үлэбитин саҕалаабыппыт. Ким баҕалаах кэлэн көмөлөһөөччү, ким баҕалаах кыахтаах диэбит курдук. Аамастан үс эскиз баара уонна бу утверждайдаммыт эскиһи түһэрэн уруһуйдуу дьабыт. Күнүскү сонуммут итинник, сонуннары көтүтүмэн көрсүөххэ диэри.